Le vin rouge éclaboussa le tapis perçant comme une plaie ouverte, et Hélène rit, un rire aigu qui trancha l'air lourd de la soirée. « Tu es sérieuse, Stéphanie ? Une déclaration d'amour, ici, au milieu de ces bourgeois qui sirotent leur cava comme si c'était du sang. » Les yeux de Stéphanie, sombres comme les olives de Catalogne, se remplirent d'un éclat fiévreux, et elle murmura, la voix brisée, « Oui, Hélène. Je t'aime depuis le premier jour où tu as débarqué dans ce bureau, avec ton accent parisien qui fait fondre les murs. » Hélène recula d'un pas, son verre encore à moitié plein oscillant dans sa main. Elle avait 32 ans, cette Française exilée à Barcelone pour un poste de galeriste chez une maison d'art contemporain, et la vie lui avait appris à ne jamais prendre rien au sérieux. Les amours passagères, les nuits volées dans les ruelles de l'Exemple, les matins où elle se réveillait seule avec une migraine et un billet de train pour Paris en poche, voilà ce qu'elle connaissait. Stéphanie, sa collègue de 28 ans, cette Espagnole vive et passionnée qui gérait les expositions avec une énergie de torero, n'entrait pas dans ce tableau. Ou du moins, Hélène ne le voulait pas. Mais ce soir-là, lors de l'inauguration de l'exposition sur les surréalistes catalans, sous les lumières tamisées du musée Picasso, l'air chargé d'odeurs de jasmin et de peinture fraîche, Hélène décida de jouer le jeu. Pour s'amuser. « D'accord, dit-elle enfin, posant son verre sur une table basse ornée de sculptures en bronze. « Acceptons cela. Allons dîner, et voyons où cela nous mène. » Stéphanie avait rougi, un sourire timide illuminant son visage au trait fin, hérité d'une lignée andalouse mêlée à des ancêtres basques. Elle travaillait à la galerie depuis 2 ans, assistant Hélène dans l'organisation des vernissages, admirant en secret cette femme qui semblait porter Paris sur ses épaules comme un manteau de fourrure invisible. Hélène, avec ses cheveux châtains qui cascadaient en boucles rebelles sur ses épaules, ses yeux verts perçants qui scrutaient les tableaux comme des âmes, et sa silhouette élancée moulée dans des robes crayons qui évoquaient les rues de Montmartre, était pour elle une muse vivante. Ce soir-là, quand elle avait osé les mots « je t'aime », c'était après des mois de regards volés dans les couloirs étroits de la galerie, de cafés partagés sur la Rambla, de rires étouffés lors des pauses où Hélène fumait une cigarette en racontant des anecdotes sur Dali et ses éléphants aux pattes de cigogne. Le dîner eut lieu dans une bodega cachée du Barry gothique, un lieu où les ombres des chandelles dansaient sur les murs de pierre centenaire. Hélène commanda un assiette de jamon ibérico et une bouteille de Priorat, ce vin rouge âpre qui rappelait les vignobles escarpés de la Tarragone. Stéphanie, nerveuse, picorait des olives farcies, ses doigts fins tremblant légèrement. « Pourquoi moi ?» demanda-t-elle enfin, brisant le silence chargé. Hélène haussa les épaules, un sourire espiègle aux lèvres. « Parce que tu es authentique, Stéphanie. Dans ce monde d'apparence, tu es comme un tableau de miro coloré, imprévisible, vrai. » C'était un mensonge poli, ou du moins une demi-vérité. Hélène s'amusait à l'idée de cette aventure, une idylle légère avec une locale, un moyen d'oublier les appels insistants de son ex à Paris, cette Sophie qu'il avait quittée pour un galeriste plus stable. Stéphanie, avec son enthousiasme juvénile, serait parfaite pour une semaine, peut-être 2. Pas plus. Les jours suivants furent un tourbillon. Hélène invita Stéphanie à son appartement du quartier de Gracia, un duplex au plafond orné de lithographies de Matisse et de rideaux de lin blanc qui laissaient filtrer la lumière méditerranéenne. Elles firent l'amour pour la première fois sur un tapis berbère, sous le murmure d'un ventilateur qui brassait l'air tiède de juin. Le corps de Stéphanie était une découverte, ferme et souple, marqué par des tatouages discrets, une rose épineuse sur l'omoplate, un vers de Lorca sur la hanche, Verde que te quiero verde. Hélène, habituée aux caresses calculées, se surprit à prolonger les instants, à tracer du bout des doigts les courbes de cette peau olive qui sentait le sel de la mer et le savon au citron. « Tu es belle, murmura-t-elle, et pour une fois, ce n'était pas fin. » Stéphanie, elle, sombrait déjà. Chaque matin, elle se réveillait aux côtés d'Hélène, écoutant le bruit des tramways qui filaient vers le port, et son cœur se gonflait d'une joie presque douloureuse. Elle composait des poèmes sur son téléphone, des fragments en catalan qu'elle n'osait pas partager, elle steul son comme el mar de Sitges, profin y traidor. Au bureau, elle anticipait les moindres gestes d'Hélène, un clin d'œil lors d'une réunion, un effleurement de main en triant les catalogues. La galerie bruissait d'activité, préparation d'une expo sur les femmes artistes du XXe siècle, avec des prêts de Frida Kahlo et de Dora Maar. Hélène dirigeait tout avec une assurance nonchalante, fumant sur le balcon en discutant prix avec des collectionneurs suisses, tandis que Stéphanie gérait les détails, infatigable.
mais les fissures apparurent vite. Hélène, fidèle à sa nature, commença à s'éloigner subtilement. Un soir, après une projection de film au CCCB, un Fellini en version restaurée, elle prétexta une migraine pour rentrer seule. Stéphanie, blessée, envoya un message « Tout va bien ?» La réponse arriva tard, fatiguée, ma chérie. Demain. Le lendemain, Hélène arriva au bureau avec un café pour deux, mais ses yeux erraient déjà vers la fenêtre, vers les toits rouges de Barcelone qui s'étendaient comme une mer de tuiles. Elle repensait à Paris, à la Seine qui coulait grise et fidèle, à ses amis du Marais qui l'attendaient pour des dîners arrosés de Sancerre. Stéphanie n'était qu'un caprice, un feu de paille sous le soleil catalan. Pourtant, l'attirance persistait. Elles partirent un week-end à Sitges, cette station balnéaire chic où les villas Art Nouveau se dressent face à la Méditerranée. Sur la plage de la Fragata, au crépuscule, elles marchèrent pieds nus dans le sable tiède, les vagues léchant leurs chevilles. Hélène raconta son enfance à Lyon, les dimanches pluvieux dans les traboules, les premiers baisers volés avec une camarade de lycée nommée Claire. J'ai toujours fui l'amour, avoua-t-elle, le vent salé emmêlant ses cheveux. Stéphanie l'écouta, le cœur battant, et osa, et si cette fois, tu restais ? Hélène rit doucement, l'embrassa sur la tempe. Peut-être. Mais intérieurement, elle comptait les jours. De retour à Barcelone, la routine reprit. La galerie lança son expo, un succès retentissant, critiques élogieuses dans El País, champagne qui coule à flot lors du vernissage. Stéphanie, rayonnante dans une robe noire ajustée, présenta les œuvres avec ferveur, citant Picasso, l'amour est la profession la plus difficile du monde. Hélène, en tailleur pantalon gris perle, observait de loin, un verre de cava à la main. Plus tard, dans une alcôve sombre du musée, elles s'embrassèrent avec urgence, les murs tapissés de toiles abstraites comme témoins muets. Ce fut ce soir-là que Stéphanie murmura pour la première fois « Je t'aime » sans peur, et Hélène, emportée par l'instant, répondit « Moi aussi ». Un mensonge de plus, mais si doux. Les semaines s'écoulèrent en un kaléidoscope de moments volés, dîners au Quimay et Quimay, où les conserves de thon et les montaditos se mariaient au vermut, promenades nocturnes le long des fontaines de Montjuic, illuminées comme des joyaux, nuits où leurs corps s'entremêlaient dans un ballet de soupirs et de murmures en deux langues. Stéphanie s'ouvrait comme une fleur de magnolia, racontant son enfance à Valence, les fêtes des Fallas où les feux d'artifice peignaient le ciel en or, sa venue à Barcelone pour fuir un mariage arrangé par sa famille conservatrice. « Tu es ma liberté », confia-t-elle un soir, levée contre Hélène sur le balcon, les lumières de la ville scintillant en bas comme un tapis d'étoiles. Hélène hocha la tête, caressa ses cheveux noirs, mais son esprit vagabondait déjà vers un appel de Paris, une offre pour une expo au Louvre, une excuse pour rentrer. L'automne arriva à Barcelone comme un amant jaloux, avec des pluies soudaines qui lavaient les rues de leurs poussières estivales et des vents frais qui descendaient des collines de Tibidabo. Hélène et Stéphanie s'enfoncèrent dans leur bulle, ignorant les signes avant-coureurs. Un matin, lors d'une pause au café de l'Academia, Hélène avoua son rêve, ouvrir sa propre galerie à Paris, un espace dédié aux artistes queer du monde entier. « Et moi ?» demanda Stéphanie, les yeux plissés par le soleil filtrant à travers les volets verts. Hélène hésita une seconde de trop. « Tu viendrais avec moi, bien sûr. » C'était une promesse en l'air, un fil tendu au-dessus d'un abîme. Au bureau, les tensions montaient. La galerie préparait une collaboration avec une fondation française, et Hélène passait des heures au téléphone avec des curateurs parisiens, riant à des blagues en argot qu'elle ne traduisait pas. Stéphanie, reléguée aux tâches administratives, sentait la jalousie ronger son ventre comme un acide lent. « Tu rentres quand à Paris ?» osa-t-elle un soir, alors qu'elle dînait de paella dans un restaurant du Born. Hélène posa sa fourchette, surprise. « Pour Noël, peut-être. »« Pourquoi ?» Stéphanie baissa les yeux sur son assiette, les crevettes roses luisant sous la lumière des lampes en fer forgé. « J'ai peur que tu ne reviennes pas. » Hélène prit sa main, la serra fort. « Ne dis pas de bêtises. C'est ici, avec toi, que je suis bien. » Mais les doutes de Stéphanie grandissaient comme des ombres au pied des Ramblas. Elle surprit Hélène un après-midi, dans la salle des archives, en train d'embrasser une artiste belge aux cheveux rasés et au sourire carnassier, venue pour une consultation privée. Ce n'était qu'un baiser fugace,
un flirt anodin pour Hélène, mais pour Stéphanie, guettant depuis la porte entr'ouverte, ce fut une lame en plein cœur. Elle s'enfuit sans un mot, courut jusqu'au port olympique où les yachts se balançaient mollement, et pleura face à la mer qui l'appelait les quais de béton. Idiote, se murmura-t-elle, essuyant ses larmes du revers de la main. Tu savais qu'elle était comme ça. Le lendemain, confrontation. Dans le bureau d'Hélène, encombré de toiles emballées et de catalogues cornés, Stéphanie claqua la porte. Qui était cette femme hier? Hélène sursauta, puis rit nerveusement. Personne, une connaissance. Pourquoi? Les mots jaillirent comme un torrent. Parce que je t'aime, Hélène. Parce que je vis pour toi, et toi, tu joues comme si c'était un jeu. Hélène se leva, s'approcha, posa les mains sur les épaules de Stéphanie. Calme-toi. C'était rien. Viens, on en parle ce soir. Elles se réconcilièrent sur le lit d'Hélène, dans une étreinte fiévreuse qui effaça les mots durs. Mais la graine de la méfiance était plantée. Noël approcha, et avec lui, l'inévitable. Hélène reçut l'invitation formelle pour l'expo au Louvre, 2 mois à Paris, à partir de janvier. Elle en parla à Stéphanie lors d'une soirée au Palo de la Musica Catalana, où un concert de flamenco fusion les enveloppait de guitares enflammées et de voix rauques. C'est une opportunité en or, expliqua-t-elle, les yeux brillants. Stéphanie hocha la tête, forçait un sourire. Et nous? Hélène l'embrassa sur la joue, parfumée à l'ilang-ilang. On tiendra. Les trains vont et viennent, comme les amours. Mais cette phrase, dite sur le ton de la légèreté, blessa plus qu'elle ne consola. Les fêtes furent un mélange de joie et d'angoisse. Elles décorèrent l'appartement d'Hélène avec un sapin minuscule, orné de boules en verre soufflé venues de Murano, un cadeau de voyage passé. Elles cuisinèrent un turon maison, riant des proportions ratées, et firent l'amour devant la cheminée électrique, les flammes artificielles dansant sur leur peau nue. « Promets-moi que tu reviendras, murmura Stéphanie dans l'oreille d'Hélène, alors que la nuit enveloppait la ville d'un manteau de brume. Je le promets, répondit Hélène, les doigts enlacés dans les cheveux noirs de sa compagne. Mais au fond d'elle, le doute rampait, Paris l'appelait, avec ses boulevards haussmanniens et ses souvenirs tièdes. Le départ arriva comme une tempête. À la gare San, sous un ciel plombé de janvier, Stéphanie serra Hélène dans ses bras, les larmes coulant librement. « Appelle-moi tous les soirs. » Hélène hocha la tête, embrassa ses lèvres salées. Tous les soirs, mis à mort. Le train s'ébranla, emportant Hélène vers les Pyrénées, puis la France. Les premiers jours à Paris furent un baume, retrouvailles avec des amis au Procope, où le café fumait dans des tasses en porcelaine, nuit solitaire dans son ancien appartement du 5e arrondissement, face à la fenêtre qui donnait sur le Panthéon. Elle appelait Stéphanie, tard, quand la fatigue rendait les mots doux. « Tu me manques, disait-elle, et pour la première fois, c'était presque vrai. » Mais Paris était une tentation. Lors d'une after-party au centre Pompidou, Hélène rencontra Laura, une critique d'art aux yeux gris et au rire contagieux. Elles parlèrent de Breton et de ses manifestes surréalistes jusqu'à l'aube, puis finirent dans un bar du Marais, buvant des kirs royaux. Un baiser s'imposa, inévitable, et Hélène, grisée par l'adrénaline de la ville, ne résista pas. « C'est rien, se dit-elle en rentrant, l'aube rose sur les toits. » Mais les appels à Stéphanie devinrent sporadiques, réunions interminables, gélagues, des excuses usées. Stéphanie, à Barcelone, sombrait. Les jours s'étiraient en grisaille, la galerie vide sans Hélène, les expositions qu'elle gérait seule avec une efficacité mécanique. Elle arpentait les rues de l'Exemple, passant devant leur bodega préféré, et le cœur lui serrait. Les messages non lus s'accumulaient. « Tu vas bien? Je pense à toi. » Une nuit, ivre de sangria solitaire, elle appela. « Hélène? » « C'est moi. » La voix à l'autre bout était distante. « Stéphanie? » « Il est tard ici. Viens me voir. S'il te plaît. » Un silence, puis, bientôt. « Je t'aime. » Mais les mots sonnaient faux, comme un tableau restauré à la va-vite. De retour à Barcelone pour un week-end, Hélène trouva Stéphanie changée, les yeux cernés, le sourire forcé. Elles se promenèrent au parc de la Ciutadella, sous les palmiers qui bruissaient comme des confidences. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda Hélène. Stéphanie s'arrêta près du lac, où les canards glissaient en silence. « Toi.
Tu n'es plus là, même quand tu es ici. Hélène soupira, alluma une cigarette. C'est le travail. Paris est exigeant. Elles se disputèrent pour la première fois vraiment, des mots aiguisés comme des éclats de verre. Tu m'utilises. Tu es paranoïaque. La réconciliation fut physique, urgente, sur le canapé de l'appartement, mais l'air resta chargé d'électricité. Hélène repartit, promettant un retour rapide. À Paris, Laura devint une habitude, dîner au train bleu, où les vitraux projetaient des éclats colorés sur leurs visages, nuit dans l'appartement de Laura, près de Bastille, où les sirènes des bateaux-mouches lointains berçaient leurs ébats. C'est léger, se convainquit Hélène. Stéphanie comprendra. Mais les appels cessèrent presque. Un message, un par semaine, tout va bien. Bisous. Stéphanie, brisée, chercha du réconfort auprès d'une amie, Maria, une danseuse de flamenco aux hanches ondulantes et au regard compatissant. Une soirée arrosée au tableau de Carmen, et leurs lèvres se frôlèrent. Juste pour oublier, pensa Stéphanie. Mais c'était le début de sa propre chute. Le printemps éclata à Barcelone en une explosion de bougainvilliers roses et violets, cascadant sur les balcons comme des rires oubliés. Mais pour Stéphanie, la ville n'était plus qu'un décor cruel, un labyrinthe de souvenirs qui la poignardait à chaque coin de rue. La galerie prospérait sans Hélène ou grâce à son absence, qui avait forcé Stéphanie à prendre les rênes. Elle organisa une expo solo sur les photographes lesbiennes espagnoles du franquisme, un triomphe qui lui valut des éloges dans l'Avant-Gardia. « Tu es une force » lui dit son patron lors du vernissage, levant un verre de Freixenet. Mais intérieurement, elle se fanait. Les nouvelles d'Hélène étaient rares, des bribes sur Instagram, une photo devant la tour Eiffel, légendée « Retour aux sources », un selfie avec des collègues au Louvre, sourire éclatant. Pas de mention de « nous ». Stéphanie scrollait ces images tard le soir, un verre de Tinto de Verano à la main, le cœur en vrac. Maria devint son encre, des cafés au soleil de la Plaza Royale, des danses improvisées dans l'appartement de Maria au Poble Sec, où les murs ocre résonnaient de palmas et de rires. « Oublie-la » murmurait Maria, ses mains chaudes sur les épaules de Stéphanie. Et un soir, après un spectacle au Mercat de les Flores, elles cédèrent, un baiser sous les néons bleus, puis une nuit où les corps s'entrelacèrent avec une urgence vengeresse. « C'est fini avec Hélène » se jura Stéphanie au matin, mais le mensonge lui brûlait la gorge. À Paris, Hélène s'enfonçait dans son mensonge. L'expo au Louvre était un succès, critique dithyrambique dans Le Monde, cocktail avec des mécènes qui promettaient des contrats juteux. Laura était partout, au lit, au dîner, dans les murmures complices lors des vernissages. Reste, plaidait-elle un soir, dans un bistrot de Saint-Germain, où les miroirs anciens reflétaient leurs visages rougis par le Beaujolais. Hélène hésitait, le cœur tiraillé. Elle repensait à Stéphanie, ses yeux marrons qui s'allumaient comme des braises, sa façon de chanter des chansons de Rosalia sous la douche. Un appel impulsif, à 2 heures du matin, « Stéphanie ? C'est moi. » La voix à l'autre bout était froide, « Hélène. Que veux-tu ? » Te voir. Rentrer. Un silence, puis, trop tard. Hélène raccrocha, le ventre noué. Les jours suivants furent un brouillard, elle annula un rendez-vous avec Laura, erra seule le long de la Seine, où les péniches glissaient comme des fantômes. Elle comprit alors, avec une clarté douloureuse, que son jeu avait viré au drame. Stéphanie n'était plus un amusement, elle était l'unique, celle qui avait fissuré son armure de cynisme. Un billet pour Barcelone, réservé dans la foulée. « Je vais tout réparer » se promit-elle, emballant ses valises dans l'appartement parisien qui soudain lui semblait étouffant. À Barcelone, le retour fut un choc. Hélène descendit du train à 100, le cœur battant, un bouquet de roses blanches à la main, symbole de pureté, ou d'excuse. Elle se rua à la galerie, où l'expo de Stéphanie battait son plein, foule dense, flash des photographes, air embaumé de cava et de jasmin. Elle la trouva dans une salle annexe, ajustant un cadre, le dos raide. « Stéphanie. » La voix d'Hélène trembla. Stéphanie se tourna lentement, le visage pâle sous le maquillage impeccable. « Que fais-tu ici ?» Hélène s'avança, les roses tendues comme un drapeau blanc. « Je suis revenue. Pour de bon. J'ai tout compris. » Les yeux de Stéphanie s'embuèrent, mais la colère l'emporta. « Compris quoi ? Que j'étais ton jouet ?
La dispute éclata là, au milieu des tirages noirs et blancs qui capturaient des amours interdites d'un autre temps. Tu m'as trahi avec cette Laura, cria Stéphanie, la voix brisée. Hélène pâlit. Comment tu sais? Instagram, idiote. Et moi? J'ai vu Maria. Pour survivre. Le nom frappa Hélène comme un coup. Maria? Tu. La trahison mutuelle plana, un nuage toxique. Elles s'effondrèrent sur des chaises pliantes, les roses piétinaient à leurs pieds, et pleurèrent ensemble, un torrent de larmes salées qui lava les mois de silence. Mais la réconciliation fut fragile. Elles rentrèrent chez Hélène, marchèrent dans les rues pluvieuses de Gracia, se tenant la main comme des naufragés. Pourquoi? Demanda Stéphanie, adossée au mur d'un immeuble aux azulégeaux bleus. Hélène alluma une cigarette, inspira profondément. Peur. J'ai fui parce que tu m'as touché trop profond. À Paris, j'étais libre, mais vide. Elles s'embrassèrent sous la pluie, un baiser désespéré qui goûtait le regret et l'espoir mêlés. Les nuits suivantes furent une danse sur des braises, tendre le jour, fiévreuse la nuit, hantée par les fantômes de Laura et Maria. Pourtant, le doute persistait. Hélène chercha du travail à Barcelone, postula pour un poste à la Fundació Joan Miró, mais les refus pleuvaient. Reste quand même, implorait Stéphanie, cuisinant des escudellas dans la petite cuisine, les effluves de safran emplissant l'air. Hélène hochait la tête, mais ses yeux verts erraient vers le nord, vers les lumières de Paris qui l'appelaient encore. Maria, de son côté, envoya un message, « Si tu as besoin, je suis là ». Stéphanie l'effaça, mais la tentation rôdait. Le point de rupture survint lors d'une expo commune à Madrid. Invitées pour représenter la galerie, elles prirent le train de haute vitesse, le AVE filant à travers les oliveraies de Castille. À l'hôtel, une chambre double par économie, les tensions explosèrent. Tu flirtes encore, accusa Stéphanie, voyant Hélène rire avec une curatrice andalouse lors du cocktail. Hélène riposta, et toi, avec Maria? La nuit fut blanche, des mots lancés comme des couteaux, tu n'es qu'une touriste en amour. Et toi, une prisonnière de tes illusions? Le lendemain, au Prado, face au jardin de Delight de Bosch, Hélène craqua. Je pars. Pour Paris. Définitivement. Stéphanie, les yeux rivés sur les démontelés de la toile, murmura, va-t'en. Le train du retour fut un enfer solitaire pour Hélène, Barcelone rapetissant derrière la vitre comme un rêve brisé. L'été revint à Barcelone, torride et impitoyable, transformant les rues en four où l'air miroitait comme du mirage. Hélène s'installa à Paris pour de bon, louant un atelier près de Belleville, où les graffitis multicolores et les odeurs d'épices d'un marché turc lui rappelaient la vitalité catalane. Elle lança sa galerie, L'écho des ombres, un espace dédié aux voix marginales, artistes lesbiennes d'Espagne, de France, du Maghreb. Les vernissages attiraient une foule cosmopolite, du champagne pétillant et des discussions enflammées jusqu'à l'aube. Laura reparut, sporadiquement, mais Hélène la tint à distance une amie, rien de plus. J'ai appris, se disait-elle, seule dans son lit au drap froissé, écoutant les sirènes de la ville. Stéphanie, elle, fleurit dans l'absence. Elle gravit les échelons à la galerie, devint directrice adjointe, voyagea à Berlin pour une foire d'art. Maria fut un interlude doux, une danse sans attache, mais c'est le souvenir d'Hélène qui la hantait, ses rires parisiens, ses caresses comme des pinceaux sur une toile vierge. Elle écrivit une lettre, jamais envoyée, des pages froissées dans un tiroir, tu m'as brisée, mais tu m'as reconstruite. Merci pour la douleur qui m'a rendue forte. Un an passa ainsi, en parallèles invisibles. Puis, l'invitation, une expo conjointe au MACBA, Amour interdite, de Paris à Barcelone. Hélène y présenta des prêts de sa galerie, Stéphanie cura l'ensemble. Leur première rencontre fut au montage, dans les entrailles du musée, entourée de caisses de bois et d'ouvriers en bleu de travail. Hélène entra, un carton sous le bras, et s'arrêta net. Stéphanie, perchée sur une échelle, ajustant un spot lumineux, descendit lentement. Hélène. Le nom plana, chargé de tout ce qui n'avait pas été dit. Elles parlèrent des heures, assises sur le sol poussiéreux, buvant du café tiède d'un thermos. J'ai changé, dit Hélène, les yeux verts adoucis par le temps. J'ai appris à aimer s'enfuir. Stéphanie sourit,
Un vrai sourire, les rides fines au coin des yeux témoignant des nuits sans sommeil. Moi aussi. J'ai appris à laisser partir. Pas de promesses folles, pas de serments éternels. Juste une compréhension mutuelle, forgée dans le feu de la trahison. L'expo fut un triomphe, critiques unanimes, file d'attente serpentant jusqu'à la Plaza del Ángel. Lors du vernissage, sous les néons froids du Macba, elles se retrouvèrent dans une salle vide, face à une installation de vidéo, deux femmes se cherchant dans un labyrinthe de miroirs. Hélène prit la main de Stéphanie. Et si on recommençait? Pas comme avant, mais en mieux. Stéphanie hésita, puis serra fort. D'accord. Mais lentement. Comme un tableau qui se peint couche par couche. Les mois suivants furent une redécouverte. Des week-ends alternés, Barcelone pour Hélène, qui redécouvrait les marchés de la Boqueria et les siestes sous les pins de Montjuic, Paris pour Stéphanie, émerveillée par les bouquinistes du quai et les croissants feuilletés du matin. Elles écrivaient des lettres, ancienne mode, des enveloppes cachetées de cire rouge, Hélène décrivait les couchers de soleil sur la tour Montparnasse, Stéphanie les vendanges tardives en Catalogne. Le lit devint un sanctuaire, leurs corps se connaissant mieux, plus tendrement, sans l'urgence de la jeunesse. Un soir d'automne, sur les marches de la Sagrada Familia, sous un ciel orageux qui grondait comme un avertissement divin, elles s'assirent côte à côte. La pluie commença, fine et insistante, trempant leurs vêtements. « Souviens-toi de notre premier dîner, » murmura Hélène, l'eau ruisselant sur son visage. Stéphanie rit, un son clair comme une cloche. « Quand tu as renversé le vin. » Et moi, j'ai pensé, c'est elle. Elles s'embrassèrent, les lèvres froides et chaudes à la fois, tandis que les flèches de la basilique se dressaient derrière elles comme des doigts pointés vers le ciel. La vie n'était pas un conte de fées. Des disputes surgissaient sur les distances, les carrières, les fantômes du passé. Mais elles apprirent la patience, le pardon, cette humanité fragile qui fait les amours durables. Hélène exposa à Barcelone, Stéphanie à Paris. Ensemble, elles lancèrent un projet, un échange artistique entre les deux villes, ponts invisibles, célébrant les amours qui transcendent les frontières. Un jour, lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, Hélène s'agenouilla non pour une bague, mais pour un dessin, un croquis d'elles deux, enlacé sous un olivier catalan. Épouse-moi, pas avec des chaînes, mais avec des couleurs. Stéphanie pleura, rit, dit oui. Pas de grande cérémonie, juste un dîner intime au Marais, avec des amis de deux pays, du cava et du champagne mêlés. Et ainsi, dans le tourbillon des saisons, elles trouvèrent leur équilibre, deux âmes blessées, guéries par l'autre, dansant sur le fil tendu entre Paris et Barcelone. L'amour, finalement, n'était pas un jeu ni une prison, mais un tableau vivant, imparfait et magnifique.